Регионалон программӕты фӕлгӕты ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цалцӕг кӕнынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Фарон раздӕр азтимӕ абаргӕйӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ бындурон цалцӕджы фиддонтӕ хуыздӕр баххӕст кодтой. Раззагдӕр регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Бындурон цалцӕгмӕ рады цы хуызы слӕууӕн ӕмӕ ныридӕгӕн цалцӕггонд цал хӕдзары рцыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Николаевы номыл уынджы хӕдзар йӕ хуыз скалдта. Бӕстыхайы ногӕй баивтой электрон тыхы телтӕ, газ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ. Фӕивтой йын йе ддаг бакаст дӕр. Рацарӕзтой хӕдзары бындур ӕмӕ ныккӕнд. Уый къухы бафтыд бындурон цалцӕджы регионалон программӕйы фӕлгӕты. Сделали в срок, все нормально. Ну, вот особенно с той стороны, с улицы Пожарского, как красиво. Вот меняли окна везде, пластиковые поставили, двери все поменяли. Рацарӕзт цыд ӕхсӕз мӕйы, йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй цӕрджытӕ разы сты. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани бӕстонӕй бацархайдта, хӕдзары ддаг бакаст аивгӕнгӕйӕ къулӕй цы электрон тыхы телтӕ зындысты, уыдон сӕхи хъӕппӕрисӕй снывыл кодтой, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ хыгъдмӕ нӕ райстой. В планах было у них или нет утеплить. И вот кто на третьем этаже живет, и на последних, вот на четвертых этажах, там вот теперь зимой холодно. Отопление все работает, все, ну, холодно. А зимой холодно, а летом невозможно, душно, жарко. Рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Къостайы проспекты хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Ӕхца дӕр ӕрӕмбырд кодтой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ног хӕтӕлтӕ, ӕддаг бакаст, рудзгуытӕ, хӕстӕг рӕстӕг куыстытӕ райдайдзысты. Фарон бындурон цалцӕгӕн фиддонты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон бахауд раззагдӕрты хыгъдмӕ. Относительно 2020 года это на 15%, а относительно 2019 это почти на 23% произошло увеличение. За 2021 год Фондом капитального ремонта по республике было собрано 234 миллиона 343 тысячи рублей, что составило 57% сборов от общего начисления. Специалисттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бындурон цалцӕг ис ӕмгъуыдӕй раздӕр скӕнӕн. Уый фиддонты бӕрц куы фаг кӕна, уӕд. Хъуыддаг цӕрджытӕн сӕхицӕй аразгӕ у. У нас очень поступает много звонков, течет крыша, там не работает лифт, проводка, течет, отопление не годится. Что все это зависит от нас с вами, потому что на сегодняшний день все собственники квартир, они являются держателями общего имущества, и все это бремя содержания ложится на них. Поэтому чем больше мы соберем денег, тем больше мы сегодня отремонтируем домов. Фарон Цӕгат Ирыстоны сцалцӕг кодтой 39 бирӕфатерон хӕдзары. Ацы аз фӕнд кӕнынц 47 цӕрӕнуаты рацаразын. Уыдонӕй 25 сцӕттӕ уыдзысты фыццӕгӕм майы онг. Сӕйраг нысан аивдзинадӕй уӕлдай цӕрджытӕн ӕнцон уавӕртӕ скӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.